Snjólaug Jóhannsdóttir, áhrif skynmyndaþjálfunar á frammistöðu í badminton og hugræna færni frá 2011. Og við ætlum að byrja að lesa á blaðsíðu 7. Skynmyndaþjálfun. Skynmyndaþjálfun er geta einstaklings til að nota skynfæri til að upplifa atburði í huganum. Skynmyndir er fjölskynjunarreynsla. Það merkir að hugurinn notaður til að búa til ímyndað, sjón, lyktar, heyrnar, bragð, tilfinninga og hreyfiskyn. Í langflestum tilfellum er sjónrænar skynmyndir notaðar. Að heyra fagnaðarlæti eða finna lykt af nýslegnu grasi eru dæmi skynmyndir. Þar til seint á 9. áratugnum voru einu tiltæku gögnin skynmyndaþjálfun íþróttamanna í formi reynslu. Í dag skynmyndaþjálfun einn mest rannsakaði þátturinn innan íþróttasálfræðinar. Margoft hefur verið rannsakað hvort skynmyndir hafi jákvæð áhrif á líkamlega og hugræna færni. Þrátt fyrir misvísandi niðurstöður rannsókna sýnir flestar fram á jákvæð áhrif skynmynda. Skynmyndir eru mikið notað af afreksíþróttafólki. Íþróttafólk og þjálfarar kunna vel að meta aðferðina og telja hana vera hjálplega til að bæta árangur hvers íþróttamanns. Kylfingurinn Jack Nicklaus sagði eitt sinn að 50% á góðu höggi var að sjá það fyrir sér. Algengast að íþróttamenn á öllum aldri noti skynmyndir í tengslu við æfingar og keppnir. Íþróttamenn nota skynmyndir fyrir, á meðan og eftir æfingar eða keppnir. Íþróttamenn nota skynmyndir í ýmstum tilgangi meðal annars þegar læra á nýja færni, auka hvatningu og auka einbeitingu. Einnig algengt að íþróttamenn sem eru að ná sér eftir meiðsli noti skynmyndir til að flýta fyrir bata. Íþróttamenn nota annaðhvort innri eða ytri sjónarhorn skynmynda. Innri sjónarhorn raunverulegt sjónarhorn miðað við upplifun íþróttamanns líkt og hann væri með myndavél á enninu. Ytra sjónarhorn sjónarhorn áhorfenda líkt og íþróttamaðurinn væri að horfa sjálfa sig. Niðurstöðum rannsóknar ber ekki saman hvort leiðin sé árangursríkari innri eða ytri sjónarhorn. Algengt að íþróttamenn skipta milli sjónarhorna. Mikilvægast að hafa stjórn á skynmyndum og hafa þær góðar og skýrar, hvort sem skynmyndin séð út frá innra eða ytra sjónarhorni. En eru talsverðar deilur hvernig skynmyndir virka og af hverju notkun þeirra bætir frammistöðu. Settar hafa verið fram kenningar til að útskýra það sem gerist í líkamanum við skynmyndaþjálfun. Vöðva- og taugakenningin ger ráð fyrir að þegar einstaklingur sér fyrir sér atburð þá styrkist vöðvaminnið. Með því að ímynda sér atburð þá virkjast hnakkaflað heilans og taugaskipun fer á stað til vöðvana. Það sama taugaskipun og fer til vöðvana þegar við hreyfum okkur. Hluti taugaboðana virkjast við að ímynda sér æfingu og framkoma sömu æfingu. Samkvæmt kenningunum sem fjallar hvernig skynmyndir eru forritaðar táknrænt inn í miðtaugakerfið, hjálpar skynmyndaþjálfun einstaklingunum til að skilja hreyfiferli. Hreyfiferlið táknrænt forrit í miðtaugakerfið og því skynmyndaþjálfun áhrifarík því hreyfiferlið verður kunnuglegt og jafnvel ósjálfrátt í gegnum hugrænt ferli. Því betur sem hreyfiferlið forritað því mun auðveldara verður að framkvæma hreyfinguna. Sem dæmi má nefna að leikmaður í tvíliðaleik í badminton getur séð fyrir sér hvernig hann á að hreyfa sig inn á vellinum þegar meðspilara hans slær á hvað högg. Skynmyndaþjálfun hjálpa leikmanninum að gera hreyfinguna kunnuglega og jafnvel ósjálfráða. Samkvæmt lífupplýsingskenningunni eru skynmyndir tiltölulega tillögur sem geymdar eru í langtímaminni heilans og eru aðgengilegar þegar ímyndun á sér stað. Tillögurnar eru tvennskonar, annars vegar áreiti og hins vegar viðbragð. Tillagan áreiti útskýrir hvernig ákveðnar aðstæður, til dæmis fimmleika stúlka sem að fara að keppa, getur ímyndað sér áhorfendur og jafnvægislána sem hún að fara að gera æfingar á. Tillagan viðbrögð útskýrir hvernig einstaklingur bregst við ákveðnum aðstæðum með hreyfiskyninu, lífeðlisfræðilega og tilfinningilega, til dæmis getur fimmleika stúlkan ímyndað sér að jafnvægislána undir fótum sér og fundi hjartslátt sinn og vöðvaspennu. Það sem skiptir sköpun í þessari kenningu að ímynda sér ekki einungis áreitið heldur líka viðbrögðið því þannig fer náum fram. Síðustu kenningunni þriggja tákna líkanið
skipt í þrjá hluta, skynmyndina sjálfa, líkamlega viðbrögð og merkingu. Skynmyndin sjálf og líkamlegt viðbrögð eru sambærilegu í lífupplýsingakenningunni, en hugmyndin merkingu hefur ekki verið nefnd í öðrum kenningum. Einstaklingsmunur á því hvað merking lögð í skynmyndina. Sama skynmyndin getur haft mismunandi merkingu fyrir ólíka aðila. Til dæmis ef þjálfari segir leikmönnum sínum að sjá fyrir sér nýja orku koma inn í líkamann sinn, mun engin tveir ímynda sér það á sama hátt og áhrifin eru því mismunandi. Eins og áður hefur verið nefnt, benda flesta rannsóknir til þess að skynmyndir hafa jákvæð áhrif á líkamlega og hugræna færni. Drissel og fleiri sýndu að hugræn færni þjálfun skilar árangri þó ekki sé æft en aftur á móti væri áhrifa ríkara að blanda hugrænni þjálfun saman við líkamlega. Rannsóknin leiddi einnig í ljós að afreks íþróttafólk græðir meira notkun skynmynda en byrjendur. Olson og félagar gerðu rannsókn á hástökkurum þar sem markmiðið var að kanna hvar skynmyndaþjálfun myndi bæta árangur þeirra. Hástökkurinn var skipt í tvo hópa. Samanburðahópurinn æfði eins og áður en tilraunahópurinn tók þátt í 6 vegna skynmyndaþjálfun ásamt hefðbundum æfingum. Í skynmyndaþjálfun var lögð sérstök áhersla á tæknina sem nota skal þegar farið yfir ranna. Eftir 6 vikur höfðu báðir hópar bætt sig en sá mátti Martakan mun á tækni tilraunahóps við að fara yfir ranna. Bell og Thompson könnuðu áhrif skynmynda á frammistöðu í gólfi. Fertug karlmaður tók þátt í rannsókninni en hann hefði fundið fyrir gips í 3 ár. Gips er skilgreint sem ástand þar sem einstaklingur finnur fyrir skjálfta eða frýs fyrir pútt í gólfi. Eftir inngrip fækkaði kylfingurinn gips úr meðaltali 9,2 niður í 0,2 á hring. Hann sagði að notkun skynmynda hjálpaði honum að einbeita sér og vera afslappaður. Skynmyndaþjálfun krefst einbeitingar. Þeim mun betur sem íþróttamaður getur einbeitt sér að skynmyndum, þeim mun betur gengur um að halda einbeitingu í keppni. Skynmyndaþjálfun styrkir einbeitingu í keppni á þann veg að íþróttamaður getur ímyndað sér sjálfan sig í stöðu þar sem hann missir oft einbeitingu. Til dæmis missir boltan í handbolta eða klúðrar víti í körfubolta og ímyndað sig að nýju í þeirri stöðu með fulla einbeitingu eftir mistökin. Það mun hjálpa honum að láta mistökin ekki á sig fá og halda leiknum áfram. Niðurstöður og bandarískri rannsókn á leikmönnum í mjúkbolta leiddi ljós að eftir skynmyndaþjálfun voru leikmennir færari í að útiloka utanaðkomandi áreiti án þess að þurfa þrengja einbindinguna of. Skynmyndaþjálfun getur aukið sjálfstraust og sjálfsöryggi. Skíðamaður sem sér sjálfan sig skíða niður brekku af miklu öryggi þar sem allt gengur upp færi aukið öryggi og sjálfstraust eftir næstu keppni. Kalló, Hardy og Hall gerðu rannsókn á áhrifum skynmynda á 4 unga badminton leikara í Englandi. Marktækur munur var á sjálfstrausti 2 leikmanna og munur á sjálfstrausti eins eftir 24 vikna skynmyndaþjálfun. Það drógu sjálfstrausti eins leikmannsins en samkvæmt höfundum rannsóknarinnar var ástæðan fyrir því færsla leikmannsins í sterkari deild í byrjun inngrips. Það var því ekki skynmyndaþjálfunin sem orsakaði lægra sjálfstraust, heldur var það ítrekað tap í leikjum á móti sterkari andstæðingum en leikmaður var vanur. Til að skynmyndaþjálfunin skili árangri þarf reglulega æfingar. Skynmyndaþjálfun verður gagnlegust ef eftirfarandi atriði eru höfð í huga við þjálfunina. Slökun, raunveruleiki, reglufesta og styrking. Gott að slaka á líkamanum og huganum til að tengjast skynmyndun. Þegar djúpri slökun inn á þeir hægt að útiloka allar hugsanir líðandi stund og einbeita sér að einni hugsun í einu. Skynmyndunar ætti að vera þá raunverulegar að íþróttamaðurinn trúi því að hann sé að gera það sem hann ímynda sér. Til að ná raunverulegum skynmyndum þarf að hafa góða stjórn á þeim. Þar þurfa að vera skýrar, innihalda hugsanir og tilfinningar og nota þarf öll skynfæri. Reglur skal hafa því hvernig skynmyndaþjálfun fer fram. Skynmyndaþjálfun er eins og önnur færni, engar framfæri verða nema æft sé. Íþróttamaður bætir ekki styrk sinn af því að lyfta einu sinni í mánuði. Það sama á við skynmyndaþjálfun. Íþróttamenn ættu að nota sjónina og hreyfiskynið til að ná betri árangri. Notkun upptökuvéla, nákvæmnar útskýringar á færni og góð sýnikennsla styrkir íþróttamanninn þannig að hann getur þróa með sig skýrari skynmyndir. Notkun upptökuvéla við þjálfun getur hjálpa til við að greina villur í frammistöðu sem hægt er að leiðrétta í skynmyndaþjálfun.
Fyrsta skrefið í uppsetningu á áætlun fyrir skynmyndaþjálfun að meta hversu fær íþróttamaðurinn að búa til skynmyndir. Skynmyndaþjálfun færni og því einstaklingsmunur í getu hvers og eins. Mælingar á getu íþróttamanns í að búa til skynmyndir ekki auðveldar því skynmyndaþjálfun ferli sem fer í gangi í huganum. Algengast að leggja fyrir spurningalista en þeir eru notaðir til að mæla mismunandi hliðar á hæfileikum íþróttamannsins í skynmyndaþjálfun. Eftir að niðurstöður eru fengnar úr spurningalistanum geta íþróttamenn og þjálfarar búið til áætlun. Fáir íþróttamenn hafa það góða tækni í notkun skynmynda að þeir geta notað hana hvar sem Byrjendur ætti að æfa sig á stað þar sem rólegt og hægt að ná góðri slökun. Sumir vilja æfa sig inn í herbergi sínu áður en þeir fara að sofa, aðrir í búningsklefunum fyrir keppni og enn aðrir í hádegisli í skólanum. Mikilvægast að skynmynda áætlun sé einstaklingsmiðuð þannig hún sé sniðin að þörfum hvers og eins. Til að ná góðum tökum á skynmyndaþjálfun eru æfingar lykilatriði og því að tengja skynmynda áætluninni við daglega þjálfun íþróttamannsins. Lítill munur eru oft á milli afreksmanna í fremstu röð. Mikil Phelps var til dæmis 0,01 sekundu undan næsta manni í úrslitum í 100 metrar flugsundi á Ólympíuleikunum í Peking 2008. Þó svo að áhrif hugrænna þjálfunar séu ekki jafn mikil og áhrif líkamlegar þjálfunar, skynmyndaþjálfun þó vænlegur kostur til að bæta frekari frammistöðu í íþróttamannsins. Hægt að stunda skynmyndaþjálfun nánast hvar og hvenær sem fyrir og eftir æfingu, fyrir og eftir keppni, í frítíma og hléum á æfingu, sem og í keppni.